Dan majaz pun, kata Ibnu Qutaibah, bentuk dia banyak. Siapa yang belajar balaghah tahu perkara ini. Pertama ada isti'arah. Isti'arah adalah kita ganti satu perkataan dengan perkataan lain. Contoh, dhahikatil ard, kata Ibnu Qutaibah, dhahikatil ard, bumi tertawa, tanah tertawa selepas hujan lebat semalam. Semalam lebat sangat kan? Hujan lebat sangat. Selepas hujan lebat, bumi pun menyeringai, tertawa. Apa maksud tertawa? Tawa maksudnya dia tumbuhkan pokok-pokok, tumbuh pokok, rumput-rumput menghijau selepas turun hujan. Bahasa Arab disebut dhahika, tertawa. Itu disebut isti'arah. Ada juga maqlub. Maqlub ni tuan-tuan adalah satu kalimat diucapkan dengan lawanan daripada makna yang dikehendaki. Contoh, padang pasir, dia adalah tempat yang sangat berbahaya. Ramai orang mati di tengah padang pasir karena kehausan. Tapi orang Arab menyebut padang pasir dengan kalimat mafazah. Apa makna mafazah? Tempat yang selamat, tempat yang berjaya. Itu namanya maklub. Kenapa dia sebut padang pasir yang berbahaya itu disebut dengan kalimat yang tempat yang berjaya, tempat yang selamat? Sebab tafaul. Semoga kita dapatkan keselamatan di padang pasir. Betul tak? Begitu juga mereka sering mengucapkan burung gagak yang sangat hitam tu. Burung gagak semua hitam kan? Hitam tu, burung gagak yang pandangan mata dia sangat tajam, mereka sebut sebagai akwar. Kebalikan, akwar tu main buta. Tapi karena untuk tunjukkan bahwa dia sangat tajam pandangannya, kita sebut dia al-akwar. Kalau orang yang sangat putih, kita disebut dia negro. Ada guru Imam Syafi'i bernama Muslim bin Khalid al-Zinji. Zinji itu maknanya orang yang hitam legam. Dia bukan karena hitam kulitnya, terbalik, sebenarnya dia sangat putih. Orang yang putih sangat kita sebut kulit hitam, zinji. Jadi kalau ada orang sebut saya, "Ustaz, awak zinji." Oh, putih sangat ke aku nih. Ini adalah bahasa Arab, tuan-tuan. Ini kita kena faham. Jangan kita ambil secara literal saja. Maknanya Muslim bin Khalid al-Zinji itu hitam sangat, Ustaz. Sebab zinji, awak tak faham logo. Ini maknanya adalah terlalu putih sehingga disebut zinji. Dalam bahasa Arab juga, dalam majaz juga ada disebut hazaf. Majaz hazaf. Hazaf itu adalah satu kalimat dibuang. Contoh, was'alil qaryatal lati kunna fiha wal 'ayral lati aqbalna fiha. Ya kan? Tanyalah kepada kampung tu. Ini berkenaan dengan surah Nabi Yusuf kan? Kalau awak tak percaya, tanya kepada kampung tu. Bukan tanya pada kampung, tanya kepada ahli kampung. Kalimat ahli itu digugurkan. Kita sebut dia sebagai majaz hazaf. Semalam siapa yang sebut? Ustaz Sobri ke Ustaz Musa kata, kita sering kata, jom makan kedai. Tuan-tuan makan kedai kan? Maksudnya makan di kedai kan? Jadi ada kalimat yang dibuang, itu namanya majaz hazaf. Juga ada ziyadah. Ziyadah ni maknanya adalah kalimat tu ditambah dalam perkataan, sebenarnya bukan untuk kalimat, bukan untuk penetapan makna, tapi dia sekedar untuk mentaukidkan perkataan. Contoh, kullu syai'in halikun illa wajha. Segala sesuatu akan binasa melainkan wajah Allah. Wajah di sini kata Ibnu Qutaibah ada ziyadah. Maksudnya segala sesuatu akan binasa melainkan Allah. Jadi tak ada kalimat wajah pun, kalimat itu dah betul lah. Betul tak? Nah, itu namanya ziyadah, dan itu perkara sangat banyak dalam loghah. Justru siapa yang mengajar hadis kepada orang ramai kena sedar dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan bahasa tersebut. Nah, tuan-tuan, untuk menekankan bahawa dalam hadis ada majaz, Imam Ibn Hibban di dalam kitab Sahih Ibn Hibban ada satu bab yang beliau katakan menjadi bukti bahawa dalam hadis ada tashbih,
Tasbih ada tamsil, ada kalimat-kalimat perumpamaan. Contoh kata Imam Ibn Hibban, hadis Nabi, Allah Subhanahu wa taala berfirman di akhirat nanti, ya ibna Adam maridtu falam ta'udni. Jadi dia dalam hadis kan macam tu, Allah berkata kepada manusia. Ini yang berkata siapa? Allah. Maknanya ucapan ni ucapan Allah Subhanahu wa taala, hadis qudsi. Allah mengatakan, wahai manusia, nanti akan dibangkitkan seorang manusia dihisab. Kemudian Allah katakan, wahai manusia, dulu aku sakit, kenapa engkau tak datang menjenguk, tak datang berziarah? Aku dulu sakit, tapi kenapa engkau tak datang menjenguk aku? Kenapa engkau tak peduli ketika aku sakit? Istilah kita lah. Manusia pun berkata, ya Allah, macam mana Tuhan boleh sakit? Allah menjawab, hambaku sakit, tapi engkau tak peduli dengan dia. Maknanya apa? Allah mengatakan aku sakit, maksudnya hambaku sakit. Betul tak? Bukan Allah betul-betul sakit, tapi hambaku sakit, tapi dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam majas yang tadi kita sebutkan termasuk apa nih tuan-tuan? Hazab, betul tak? Maridtu falam ta'udni, bukan maridtu aku sakit, tapi hambaku sakit. Ada hazab, ada kalimat yang dibuang di situ. Nah, perkataan macam ni majas ada dalam hadis, ada dalam Quran, ada hadis qudsi. Justru kata Imam Ibn Qutaibah, Ibn Hibban dan lain-lain sebagainya, hati-hati jangan terjemah secara literal. Kita kena faham mengikut konteks ucapan. Nah, ini pentingnya. Justru pada hari ini apabila orang berbincang tentang hadis-hadis akidah dengan pemahaman yang tidak berasaskan kepada lughah yang betul seperti ini, akan menyebabkan banyak kesilapan.